Դարձեալ բարի եկաք։ Այսպէս ըսեմ, կեանքի մէջ մեր արտայայտութիւնները, մեր ապրելակերպը գրեթէ ամէնը կապուած են մանկութեան դասերու հետ։ Ինչ որ տեսած ես, ինչ որ դիտած ես, մարդոց սխալները, մարդոց լաւ կողմերը, գէշ կողմերը, հուզելի բաներ, տանջանք, որ տեսած ես, ասոնք ամէնը քեզի ուղղութիւն կը ցցնեն, երբ որ մեծնաս։ Եւ անձնական որոշում է անշուշտ, դուն այո կամ ոչ պիտի ըսես, ուզածիդ պէս կրնաս վերաբերիլ կեանքի հանդէպ, բայց կախում ունի թէ այո կ'ըսես այն տեսածներուդ կամ ոչ կ'ըսես։ Անոր ձեւով ուղղութեանդ կողմ որոշում կու տաս կեանքի մէջ։ Իմ մանկութիւնս ալ աս ձեւով եղած է։ Կարծեմ ինչ որ կ'ապրիմ կամ ապրած եմ այս վերջին խելքս գլուխս ժամանակները, տարիները, ամբողջ մանկութեան դասերէն է, ինչ որ տեսած եմ, զգացուած եմ։ Այս պատկերով, պատկերը կ'ուզեմ ցցնել ձեզի, հաւերը, թռչուններ են, կարելի յաջող այն տեսակ կարեւոր պատկեր մը չէ, բայց ըսեմ սիմվոլիկ բան մըն է, քանի աս զգացումներու հետ կապակցութիւն ունի, մանուկ չեմ այլեւս եւ մեծցած ատենը լուսանկարիչ ըլլալով, այս տեսակ նկարներ ալ քաշած եմ, քանի սիմվոլիկ արտայայտութիւններ են ինձի համար։ Պատմութիւն մը պատմելու առիթ է։ Բայց աս պատկերին մասին խօսելէս առաջ կ'ուզեմ ըսել, իմ մանկութեանս Գամիշլիի մէջ հոյակապ թռչուններ կար, ըսենք բնութիւն կար, թռչուններու բնութիւն կար։ Չոլ կ'ըսէին, շատ, շատ չոր տեղ մըն էր, բայց թռչունի կողմէն մեծ պստիկ առատութիւն մը կար, որ ամէն կողմ, ծառերու վրայ, դուրսերը, Գամիշլիէն դուրս եթէ երթայիր, նոյնիսկ որսորդներ կու գային բանէն, Լիբանանէն, գիտեմ որ այսպէս լսած, կու գային իրենց զէնքերով, մի քանի օր կը պտտէին թռչուն որսալու համար։ Որսը իրենց համար հաճոյք էր, կու գային, անչափ առատութիւն կար։ Ինձի գալուն, ես այս որսորդութիւնը գրեթէ չեմ սիրած, որսալ, թռչուն որսալ կամ մեռցնել չեմ սիրած, բայց որսալու երթալ շատ կը սիրէի, քանի որ եղբայրս Յովսէփը ատեն-ատեն ամառները իր օթոն կ'առնէր, ինձի ալ կը հրաւիրէր, միայն առիթ ըլլալու համար, որ հետը ժամանակ անցնեմ, ան շատ մեծ հաճոյք ինձի համար, քանի շատ կը սիրէի, ըսենք, եթէ հրաւիրէր ինձի հետը տանէր, քովը կը նստէի, ինք իր հրացանով, անշուշտ պատրաստ, դուրսերը կ'երթայինք, գիւղերու կողմերը կ'երթայինք եւ հոն մեծ-մեծ խումբերով թռչուններ կը բռնէինք։ Երբ որ որոշէր, որ, ըսենք, շատ ատեն տեսնէր խումբ մը թռչուններ, որ կ'ուզէր փորձել որսալ, օթոն չէր կեցցներ։ Ինձի կ'ըսէր, «Պէջօ, բանը, ղեկը ձեռքդ առ մէկ վայրկեան», ես գիտէի արդէն վարժութիւն եղած էր։ Ես կը բռնէի ղեկը, ինք դեռ կը քշէր թռչուններուն հոսանքով եւ պատուհանէն կը փորձէր զարնել թռչունները։ Ատեն կար ձախորդութիւններ, ատեն կար յաջողութիւններ, ինք ու իր բախտը։ Բայց ան միջոցը, որ իրար հետ կ'անցնէինք եւ խօսակցութիւնները, իրար հետ ժամանակ անցնել, շատ խօշիս կ'երթար, շատ ուրախ կ'ըլլայի։ Ես անձնապէս որսալ, թռչուն որսալ, հեչ յաջող չեմ եղած իրականութեան մէջ։ Պստիկութեանս, ինչ ըսեմ, մէկ-երկու ատեն եղած է, որ փորձած եմ։ Ան ալ մենք զէնք չէինք գործածեր, անշուշտ, հրացան չունէինք, չաթալ կը գործածէինք, սափան, թուրքերէնով սափան կ'ըսեմ, հայերէն ճիշդ բառը չեմ գիտեր, բայց աս ալ ձեռքով մենք կը շինէինք, երկճիւղանի ծառէն ճիւղեր կ'առնէինք, կը տաշէինք քիչ մը, երեսը, մակերեսը կը հերթէինք։ Վերջէն լաստիկներ կը կապէինք երկու կողմը, կտոր մըն ալ կաշի կը դնէինք մէջտեղը կապով, երկու ծակով, եւ մէջը պզտիկ քար մը դնէիր նէ արդէն կը քաշէիր եւ կը զարնէիր։ Բայց թռչունի համար չէի գործածեր ասի, նշան առնել։ Մեծերը կ'ընէին, մեծերը թռչուն կը որսային, ամէն ինչ կ'ընէին, բայց նշանն առնելը մեծերուն քիչ մը ըրածները կը փորձէի ես անել, պզտիկ տղայ էի։ Անոր համար էր, բայց մէկ անգամ որսալ փորձեցի, ան ալ մեր թաղին մէջ թթենիներ շատ կային։ Թթենիները ամառները լեփ լեցուն կ'ըլլային։ Օր մը առի բանը, սապանը կամ չաթալը եւ գացի, դրացիներուն բակը գացի։ Հոն մէկ հատ թռչուն մը տեսայ։ Եւ ինչու չեմ գիտեր, բախտաւոր եղայ։ Առաջին անգամ որ զարկի թռչունին, թփ ինկաւ, գետին ինկաւ, ճիշդ առջեւս։ Բայց հազիւ ես պիտի առնէի, անշուշտ մանուկ եմ, ուրախացայ։ Հազիւ ես թռչունը պիտի առնէի, կատու մը եկաւ եւ արդէն փախցուց թռչունը։ Գնաց, թռչունը չտեսայ։ Իսկ միւս անգամ որ որսորդութիւն ըրած եմ, ան ալ հօրեղբայրս Նուպարին տղան Խաչիկը։ Անոր հետ չոլի կողմը, այսինքն դուրսերը գացած էին։ Հոն մէկ հատ մեծ թռչուն մը տեսանք, ելեկտրական թելերուն վրայ փողոցները կեցած էր։ Ինչ ըրինք, չըրինք զարնենք, գրեթէ 2 ժամ իր հետը զբաղուեցանք։ Ամէն զարնելուս չէր իյնար։ Կը դպնար, քարը կը դպնար իր բանին կուրծքին, բայց չէր իյնար։ Շատ տարօրինակ բան մըն էր։ Բայց վերջապէս ինկաւ, երկուքնիս ալ զարկինք, զարկինք, զարկինք եւ ինկաւ թռչուն։ Առինք տուն տարինք, հօրեղբօրս տունը, Լուսին քոյրիկը, իր տիկինը, եփեց աս բանը։ Մեծ թռչուն մըն էր, աղաւնի պէս։ Բայց այնքան ահռելի միս մըն էր, որ չոր եւ շատ-շատ, ծամել չէիր։ Շատ գէշ, համն շատ գէշ էր։ Ասի երկուք եղաւ։ Անկէ վերջ հեչ թռչուն ես չեմ բանիած։ Եւ քիչ մըն ալ զգայուն պզտիկ մը եղած եմ։ Այսինքն, մեծերը կ'ընեն, դուն ալ կ'ուզես ընել, բայց սրտէդ չի գար, քանի մէջ չկայ, թռչուն սպաննելը կարծեմ չէ եղած մէջս։ Եւ այս երկու անգամը որ անյաջող թռչուն զարկած եմ, ասոնց վրայ ամենամեծ, ամենակարեւոր որոշումը որ եղած է, որ թռչունի վնաս չտամ, այս պատկերը որ ցուցի ձեզի, անոր հետ կապակցութիւն ունի։ Պզտիկ մանուկ մըն եմ, գրեթէ 7 տարեկան, տակաւին Գամիշլի կ'ապրիմ եւ ձմեռոտ օր մըն է կամ աշնան վերջերն է, շատ մութ, գրեթէ արեւ չկայ, հեչ բան մը չկայ։ Մութի մէջ տուն կը դառնամ։ Տուն դարձածս ատեն մեր տունէն քիչ մը անդին խնդացողի ձայներ լսեցի։ Ես ալ ըսի, ի՞նչ է ասի։ Մօտեցայ եւ տեսայ, որ այսպէս տեսարան մը տեսայ։ Երկու երիտասարդ տղայ, 15-16 տարեկան, իրենց կռնակները միայն տեսնայ եւ կը խնդան, կը խօսին, որ վերջն ալ աչքս զարկաւ եւ ձեռքերնին երկու հատ սապան կայ, ամէն մէկուն ձեռքը սապան կայ։ Եւ առջեւնին պատ մը կայ, այն ատեն տեսայ, որ պատին տակը երեք հատ ճուտիկ, նորածին ճուտիկներ։ Սարսափելի տեսարան է, երեւակայեցէ 7 տարեկան պզտիկ մը ինչպէս աս տեսակ բան մը կը տեսնայ, ան երկու տղաքը իրենց սապաններով, չաթալներով, ան պզտիկ ճուտիկները մեռցնել կը փորձէին։ Մէկ-մէկ կը զարնէին եւ ճուտիկները տեսնես, ահռելի, մէկ կողմէն միւս կողմ կը վազեն, իրար վրայ կ'ելլեն փախելու համար, բայց փախուստ պէտք է, պստիկ նեղ տեղ մըն է, բայց աս լաւ է, հա, աս, ինչպէս ըսեմ, անուն չկայ այսպէս, այ, մէջս բան մը մեռաւ կարծես այն օրը։ Կեանքի մէջ ատեններ կ'ըլլայ, որ մեծ անդրադարձում մը կ'ըլլայ։ Եւ այս օրը ինծի համար մեծ անդրադարձումն եղաւ, դաժաններու դէմ, անիրաւութեան դէմ։ Այնպէս սիրտս կտրուաւ, որ այնպէս մէջս վախ մը եկաւ, որ մարդիկ այս ձեւով կրնան իմ սրտին ցոյց տալ։ Հիմա պզտիկ տղայ եմ եւ իրենք երիտասարդ են։ Արդէն, ինչ ըսեմ, թուրքերէնով սերսերի կ'ըսեն, անտեսակ տղաքներ են եւ կարծես չեմ կրնար մինչեւ այսօր որոշել, թէ վախէս է, որ բան մը չըսի իրենց, ոչ թէ մէջս ան մարդկութեան բոցէն պզտիկ մաս մը մարեցաւ։ Ան է, որ սարսափելի զգացում մը զգացի, որ թէ աշխարհը այս ձեւով է եւ անոնք, որ զալումութիւն կ'ուզեն ընել, այնքան ուժ ունին, որ դուն իրաւազուրկ կը զգաս ինքզինքդ որեւէ մէկ դիմադրութենէ կամ որեւէ մէկ գանգատ ընելէ։ Այս ձեւով յարաբերութիւնը ունեցայ այն օրը իմ անձիս եւ աշխարհի հետ։ Այս նկարը, որ Էտիրնէ Քափիի թռչուններու շուկային մէջ քաշած եմ առաջին տարիները, այս չորս հաւերը, երեք կամ չորս հաւերը, որ քով-քովի այնպէս կեցած էին, աչքերնուն մէջ ան նոյն վախը կարծես տեսայ, որ ան ճուտիկներուն աչքերուն մէջ տեսայ, ահռելի սարսափ եւ մարդոց եսը։ Դարձ։